يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Сага бусалба ди, сага дин дика хиларах да, сага дин лакха хилара белгалонех да, تركه ما لا يعنيه, ший гӀулакх доацаш дола хӀама саго дитар. Ший отношени йоацаш дола хӀама, шийна пайда хьа ца бахьаш дола хӀама, шийца хоттаденна доаца хӀама. Е дине, е къемате укх сага тоадеш доацаш, цхьаккха укхунна бала боацаш дола хӀама дий, укх саго дитар, цу юкъе ца вахар, ший гӀулакх доацаш, ший аргӀа йоацаш саг юкъе ца ахар, шийна пайдане дар мара саго лела ца деш, иштта хилар, из саг, из хӀама цун бусалба дин дика хиларах да из, йоах цо. Цун бусалба дин, цун дарж лакха хиларах да из, йоах цо. Имам Тирмизис дийца хьадис да. Ибн Раджаба йоах, из фу яхар да аьлча, йоах, ший дин дика хинна, тоаденна хинна волаш вола саг, цо шийна, ший гӀулакх доацаш дола, шийна ца эшаш дола къамаьл дутаргда цо, шийна ца эшаш дола, ший гӀулакх доацаш дола болх, действи, гӀулакх дутаргда цо. ЦаӀ. ШоллагӀдар, шийна пайдане дар, шийна касаться ца деш дола хӀама. Дош дале, болх бале, хьадеш дола хӀама дале, оалаш дола хӀама дале, из леладергда цо. ТӀаккха يعنيه аьнна доагӀа укх хьадисагахь. Шийна ловш дола хӀама, шийна ца ловш дола хӀама дитар аьнна. ТӀаккха يعنيه яхар фу яхар да аьлча, йоах цо, цун терко йолаш дола хӀама, цо лохаш дола хӀама, цунна пайдане дола хӀама, мишта, сона сайна из пайдане хет, сона сай гӀулакх да аьнна хет аьнна, цунна хийтадар аьнна долаш дац из. بحكم الشرع, йоах Ибн Раджабас. ШарӀан хьукманца, то есть бусалба дино тахан хьа компетенцех из хӀама оттадаь дале, цунгахь, цунца хоттаденна долаш дола Ӏилма хьоца дале, е хьа гӀулакх долаш хӀама из дале, е хьона тӀадилла хӀама из дале, е Ӏа цхьа хӀама ала дезаш, Ӏа хӀама де дезаш хӀама из дале, тӀаккха из хьона хьа гӀулакх долаш хӀама да хьона. Но деце, хьона из хийтадар аьнна, хӀана цхьавола саг ма хулий шийх, цхьа хӀама хеташ ма хулий саг. Дала хьакъала ховш хӀама доацаш а массанахьа чу гӀерташ а, юкъе ший массанахьа пхи кепиг юкъе отте гӀерташ а, тӀаккха цунна ший хетар яхаш а, из дац цига ловш дар. Цига да بحكم الشرع, шарӀано оттадаь, шарӀано, бусалба дино хьукам даь, цунна нагахьа санна касаться ца деш хӀама из дале, тӀаккха леладергда цо из, аргда цо из, ала дезар аргда, де дезар дергда. Касаться ца деш хӀама деце, бусалба дино яхачох, цу юкъе из ца вахар, ший гӀулакх доацача метте из юкъе ца вахар, из да хьона, йоах Элчано, саг цун дин тоаденна хилар, цун дин лакха хилара белгалонех да хьона, йоах. Цудухьа саг ший кулгех, ший меттах нах лорабеш хила веза. ХӀана аьлча, хьо дӀа мел хьежача метте, интернета чу а, вешта а, ший гӀулакх мел доацар дувцаш а, нах бехбеш а, нахах цхьа хӀама ала гӀерташ а, цхьа гӀалат даккха гӀерташ а, кӀийлен багӀаш а, во хӀамаш дувцаш а, во хӀама яздеш а, мара хӀама дац. ТӀаккха саг, масала, саг малав хайна, цу сагаца Ӏа къамаьл дича, Дала хьакхалла из хӀама, из къамаьл де, из хӀама язде аргӀа йолаш, хьакъ долаш. Цхьаккха тайпара саг вац, цхьа хӀама. Е знани яц цун, е ший цӀагӀа чу, ший цӀагӀа доал де къонах вац из. Ший цӀагӀара арабовла кхалнаха хьиджаб тӀаювхийта а, дале ший цӀагӀа дин дӀаоттаде а, хьарам хӀамах лоравала а, дӀахьокха дезача метташка, хьагучадаккха дезача метташка къонахчал гучадаккха а, сабар гучадаккха а, цхьа хӀама яц из, цхьа хӀама. Но ший меттаца наха зе деш саг ва из, ший кулгаца. Кулгаца зе дар да-кх тахан, цу кулгашца хӀама Ӏояздой цар. Сагах лаьца, масала, кхы доккха хӀама фу дергдар цар. Цудухьа бусалба саг шийх нах маьрша буташ хила веза. Элчано йоах: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусалба саг ва, йоах, ший меттагӀеи, ший кулгагӀеи бусалба нах маьрша биса волаш вола саг. Хьал, укх хьадисагахьа дукха хӀама ала йиш ма йий, йиш яций, дукха куцаш да бусалба сага даккха дезаш. Юкъера именно укх хьадисагахьа Элчано хьоадаьр е цхьа хӀама да. Ший меттаца наха зе деш воацаре, ший кулгаца наха зе деш воацаре, из ва бусалба саг, визза. Нагахьа санна из куц цох ца доале, тӀаккха цун ислам ийша да, цун ислам кхоачаш дац. ТӀаккха саг эхь хеташ хила веза, йоах Ибн Раджаба. Саг эхь хеташ хила веза. Саг эггара хьалха Даьлах эхь хета деза, тӀаккха нахах эхь хета деза. Саг эхь хеташ вале, цо ший гӀулакх доацар леладергдац, шийна ца ховш дола хӀама дувцаргдац. Боккхий дийшача нахах, масала, хӀама ала гӀертаргвац. Дунен хӀама дале, тем более, къематден, ахартен хӀама дале, ший компетенци йоацаш дола, шийна хӀама ца ховш, цхьаккха тайпара шийца отношени йоацаш дола хӀаман юкъе чугӀертаргвац эхь долаш вола саг. Эхь хила деза сагаца. Элчано фу йоах: «إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى». Наха тхьовра хьалха дӀадаха, хьалха дӀаяха пайхамараш хинна зама, цу замах тхьовра цу пайхамараша хьалха даьча къамаьлах тахан нахага хьакхаьчачох да, дукхагӀдар дӀа ма даьннадий, но нахага хьакхаьчачох да е къамаьл, йоах Элчано: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت». Хьайна эхь ца хете, хьай безам бар хьайна ловр хьаделахь. Эхь доацаш вола саг вий, цо ду шийна ловр ду цо. Ший гӀулакх доацача моттиге чулелхаргва из, ший ала аргӀа йоаца моттиге аргда цо, хой а ца хой. Ӏа ламаз бицбан ма Ӏодеша аьлча, из деша ховш а хургвац, но доккхий хӀамаш дувцаргда, боккхий Ӏаламнаха юкъе дола хӀама дувцаргда, харца багӀа йоацаш йола цӀераш йоахаргья, наха цӀераш Ӏотехкаргья, Ӏакъидатаца хоттаденна долаш дола хӀамаш дувцаргда, Даьла цӀерашца, куцашца, телефон хьалхашка хьаоттадаь, хоза, массанахьа дӀахозаргдолаш. Дала хьакхалла ший цӀагӀа чу, из саг ший цӀагӀа чу саг вац, е къонах вац, дукха мел йолча. Из фуд? Эхь ца хилар белгало я из сага. Даьлах эхь ца хетар да, Даьллахьа, малав со, малагӀа аргӀа я, малагӀа хьакъ да са е къамаьл де. Нахах эхь ца хетар да. А эхь долаш хила веза саг. Элчано йоах: «الاستحياء من الله», Даьлах эхь хетар фуд аьлча, «أن تحفظ الرأس وما وعى». Ӏа хьай корта лора, шайх Албанес сахьихь даь хьадис да ер. «أن تحفظ الرأس وما وعى». Ӏа хьай корта лорабар да, цу корто чулаьца хӀама Ӏа лорадар да, цу керта чу долаш дола хӀама дий, Ӏа лорадар да, из фу яхар да, цу керта чу во уйла ма хулла дӀа ца ялийта хьо хьажар. Из хьона васвасат даьчул тӀехьагӀа, цу хӀаман тӀехьа саца латташ, из во уйлаш хьай керта чура, хьай уйла чура, хьай хьаькъал чура дӀалелхе хьо хьажар. ХӀана аьлча васвасат доацаш саг вац, но бусалба саг мишта хила веза? Из васвасат шийна тӀа ма денгехьа, из дӀаэккхадеш, из дӀагаьна доаккхаш хила веза ший дегӀа. «وتحفظ البطن وما حوى». Ӏа хьай кер лорабар да, йоах Элчано. Цу керо чулаьца хӀама, цу кера чу долаш дола хӀама. Из фу яхар да? Цу кера чу хьарам хӀама Ӏочудергдоацаш, цу хӀамах хьо лоравалар да. «وتذكر الموت والبلى». Хьай валари, хьай вахкавала везаш хилари. Укх дунен чу со мо кхы вац яхар, тахан цун дагадохаре, укх сахьте ше венначул тӀехьагӀа, ше дӀавеллачул тӀехьагӀа шийх фу хургья цига чу. Саг тахан из наха бӀаргадайча, саг дӀаяхе ваха кхы меттале, дегаза хеташ, хьачу хьайоагӀаш хӀама хьахул-кх сагах. Элчано йоах из. Ший валари, ший вахкавала везари, вахкавенна дӀавала везари. Из дагадохар да сага. Эхь хеташ вола саг иштта хила веза Даьлах. Из хӀама дагадоалаш хила веза саг. Ший массахана ший хьаькъал воча хӀамах лорадеш а, ший дегӀ хьарамча хӀамах лорадеш а, массахана ший валари, ший бахьа безаш бола никъ, ший кхача везаш йола моттиг дагайоалаш а. Иштта из хӀама дагадоалаш вола саг вий, йоах пайхамаро. «ومن فعل ذلك», из хӀама хьадаь волаш вола саг, فقد استحيا من الله حق الحياء. АллахӀах эхь хета дезача беса эхь хийта вола саг ва из, йоах. Дала йоах Къуръан чу: ولقد خلقنا الإنسان, оаха адам кхел ма кхеллад, ونعلم ما توسوس به نفسه. Цун дегӀо, цун даг тувсаш дола хӀама тхона ха а ховш. Цун чуйоаха уйла ца ховш, цун чуйоагӀаш йола уйла хов тхона, йоах Дала, оаха хьакхеллача адама. Цудухьа Даьлах хӀама къайла хьоргдац вай. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Дала йоах, тхо е укх къамарга да бодаш бола е пха бий, وريدان да, хӀама урс хьокхача хана ши пха хоадабе беза йоах дукхача Ӏаламнаха. Уж хоада ца бича, цунах الذكاة الشرعية, шарӀо яхача беса урс хьакхар хилац цох йоах. Ши пха е, е турбаш е, хӀама юаш йоле, фу лелаш йоле. Е пха бий йоах, укх пхенал гаргагӀа да тхо сага. Из фу яхар да аьлча, тхоай Ӏилманца гаргагӀа да тхо яхар да из. Тхоай низ кхачарца гаргагӀа да тхо яха маӀан да цун. ТӀаккха: إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Аьтта оагӀорахьеи аьрда оагӀорахьеи дагӀа дагӀаш, цо мел деш дола хӀама, из хьаэцаш, из хьалоацаш, цунна са еш, из дӀаяздеш малейкаш ма даха цунах, ши малейк. Цхьа хӀама дусаргдац сага, цхьа хӀама. Цудухьа жоп дала дезаш ма да из. Из оалаш дола хӀама жоп дала ма деза. Шийна ца ховш саго дувцаш дола хӀама жоп дала ма деза. Шийна гӀулакх доацаш, ший леладе, хьатӀаэца хьакъ доацаш дола хӀама саго хьатӀаэцача хана жоп дала ма деза цу мел долча хӀамах къематдийнахьа. Деррига дӀаяздеш латташ ма да, цхьа хӀама ма дац дусаргдолаш. ما يلفظ من قول, йоах Дала. Цхьа дош ма алац саго, إلا لديه رقيب عتيد. Цун Ӏамал лоархӀа-лоархӀаш, цу хӀаман кийчдаь, кӀийлен хоадаь АллахӀа малейк долаш мара, цхьа дош ма алац, йоах, саго. Имам Ахьмада йоах, Элчано аьлар, йоах: إن من حسن إسلام المرء, тхьовра вай, хӀанз вай дувцаш латта хьадиса тара хьадис да. Сага бусалба ди дика хилара белгалонех да قلة الكلام فيما لا يعنيه. Цун гӀулакх до, ший гӀулакх доацаш долча хӀамангахьа къамаьл кӀезига дар саго. МуӀаз бин Джабала йоах, цхьан дийнахьа Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: Аз укх шин мочхала юкъе ший дегӀах йола маьже, Ӏоврат я. Уж ши маьже сона лораяь волча сага, уж ши мочхала юкъе йола мотт ба, вож Ӏоврат да. Саго е хьанал пайда эц цунца, е хьарам пайда эц. Уж ши маьже лораяь саг, йоах Элчано, из сона хьатӀаийца вола саг, со кӀал отт цунна, аз хьатӀаэтт цунна, ялсмале цунна хургйолга. Элчано хӀана йоах, со кӀал отт, хӀана аьлча Дала шийга хьааьннад. ТӀаккха МуӀаза йоах, аз аьлар, йоах, тӀаккха: يا رسول الله، أنؤاخذ بما نتكلم به؟ Оаха хьадеш дола къамаьл Дала хоаттаргда тхога? Цунна фу хет? Ӏа хьадер хоаттаргда, Ӏа яхаш дар къамаьл ма мичад из. Яъни, мишта хоаттаргда из, яъни, хийтад цунна, хайнадац цунна из. Оаха дувцаш дола хӀама тӀехьа Дала хоаттаргда тхога? Элчано аьлар, йоах: ثكلتك أمك يا معاذ. Ай, хьо воацаш юсийла хьа нана. Из фу яхар да аьлча, сордам бац из. ДӀа иштта оалий вай, Дала тоабе хьо оалий вай. Тхьовра Ӏарбаша иштта лелаяь фраза я из, тхьовра хьалха. ХӀанз из алац. Аьлар цо, йоах Элчано: Ай, Дала тоабе хьо, ва МуӀаз, аьлар, йоах Элчано. وهل يكب الناس على مناخرهم في النار إلا حصائد ألسنتهم. Ай, нах шоай мер бухьаш яккхаш, уж кӀал долаш, то есть бартал юхь лохе йолаш, жожагӀате Ӏочукховсаргболаш дола хӀама, фуд мотт хьона, цар метташ хьадаь хӀама из деций, аьлар, йоах Элчано. Ай, дукха мел йолча хана саг, дукха мел йола саг жожагӀате вохийтаргболаш дола бахьан, цу меттаца саго дувцаш дола хӀама ма дий, цу меттаца хьадаь хӀама ма дий, цу метто дӀааьнна хӀама ма дий. ТӀаккха из ца хоатте, фу хоаттаргда яхар да-кх из. Цудухьа саго мотт лорабе беза, саго къамаьл лораде деза, саго ше оалаш дола хӀама шийна ца ховр дувца мегаргдац. Дунен хӀамангахьа, тем более ахартен хӀамангахьа. Саго шийна гӀулакх доацача хӀама метте юкъе чувахар саг нийса дац. Шийна хӀара саг вий, хӀара саг. Ший гӀулакх дар мара саго лела ца леладеш, дувца ца дувцаш саг дӀаводаре, вайл дикагӀа нах хургбацар. Эггара чӀоагӀа тоаданна хургдар вай гӀулакх. Но вай фуд, наьха дуккха нах, Дала, إلا من رحم الله, Дала къахетам баь воацар. Ше леладе дезаш дола хӀама, бокъонца ший компетенци дезаш дола хӀама, ше тоаде дезаш дола хӀама, Дала шийга хоаттаргдолаш дола хӀама, цунгахьа кӀоадало лелаю, ше цӀагӀа чу да вац. Но доккхий хӀамаш дувц цо. Доккхий къамаьлаш дувц цо. Ӏаламнаха шоай лайхьа даь къамаьлаш дувц. Акхарех, масала, дийша саг, боккхий дийшача наьха цӀераш йоахаш, ераш хариджиташ ба оал, ераш мурджииташ ба оал. Мурджиит, ирджаъ, ирджаъ фу яхар да? Ирджаъ да, шин кхаь тайпара хӀама ба уж. Саг дега чухьа Даьла волга сага хой, цох тешаш вале, вӀалла багах цо из хьа ца аьлча, иман дилла ва из яхаш цхьа Ӏаш хӀама. Цхьаькхаш дега чухь из хила деза цунна, багах хьаала деза цо из. Шахьадат доаладе деза цо. Цул тӀехьагӀа цхьаккха дий хьона цо Ӏамал эшаш яц, хӀана аьлча хьо кераста саг, кераста вале, укх дунен тӀа мел дола цо дика хӀама дой, хьабала пайда бий цунна цунах, саг кераста хилча? Бац, хӀана аьлча усл ове яц цунна, иман дилла вац из, Даьла цаӀ веш вац, пайхамар бакъ веш вац. Из мурджиъ да хьона, йоах цар, то же самое. Хьо Даьлага иман дилла вале, Ӏа Даьла цаӀ веш хьо вале, укх дунен тӀа мел дола къа хьох доале, цхьаккха дика хӀама хьо хьадеш веце, хьона хала зе дац. Вообще Ӏамал езаш яц, йоах цар. Уж нах, уж цаӀ уж ба мурджииташ. ТӀаккха уж нах кераста нах ба. Занадикъа, зиндикъаш, еретикаш ба уж. Динах баьнна нах ба уж. Даьла моастагӀий ба уж, тхьовра хьалха хинна. Хийла хӀанз а хул из къамаьл деш нах. Къаракъ мелаш, во мел дола хӀама леладеш, са дог цӀена да аьнна, хийла вайна хезад массанена. Вот из ва мурджиъ, из ва мурджиъ, из я ирджаъ. Ирджаъ яхар фу яхар да аьлча, ирджаъ яхар тӀехьатеттар яхар да. Юхадаккхар. ХӀана аьлча Ӏамал иманах тӀехьатотт цар. Ӏамал иманаца гӀулакх дац, йоах цар. Цхьаькхаш ба мурджиа аль-фукъахӀаъ яхаш, цхьаькхаш хиннаб, цар уж хинна ахӀлу сунната бола нах ба из аьннар, ну, цу хӀамангахь гӀалат баьннаб уж. Цар аьннад, иман Ӏамал эшаш я, Ӏамал иман кхоачашдеш я, но имана услови яц из. Ӏамал хинна яцар аьнна саго цкъа шахӀадат хьадоаладича, вӀалла цо кхы дика хӀама цо ца дой, цун иман да, иман легӀлуш дац, е айлуш дац, е дукхагӀа, кӀезигагӀа аьнна дац. Иман деррига цаӀ да, но Ӏамал езаш я. Из дика Ӏамал дукхагӀа мел яр дикагӀа ва, нагахьа санна цун дика Ӏамал кӀезигагӀа яле, из кӀезигагӀа дикагӀа ва, саго еш йола во Ӏамал Дала цунга хоаттаргйолаш я из Ӏамал. То есть эшаш я, йоах цар. Цар разница фуй ахӀлу суннатаца царна? Разница, акхар йоах, иман айлуш да, легӀлуш да. Ӏамал дукхагӀа йолчун иман лакхагӀа да, Ӏамал кӀезигагӀа йолчун или во Ӏамал дукхагӀа йолчун иман лохагӀа да. Саго шахӀадат хьадоаладаьчул тӀехьагӀа венна дӀаваллалца, кхы цхьа дика ца деш, мутлакъул Ӏамал, джинсул Ӏамал, цхьа дика, е меттаца, е маьженца цхьа дика ца деш, хотя сога хаьттача теоретически мара атта хила йиш йолаш хӀама дац из. ХӀана аьлча цхьа е сагӀа денна, е цхьа дика хӀама аьнна, е цхьа сага новкъостал даь, Даьла духьа де дезаш да из. Цхьа дика хӀама ца деш атта хургвац, но нагахьа санна вале, йоах цар, из бусалба саг вац. Из ахӀлу сунна вал джамаӀат, тхьовра масса бола салафий цхьан багахара санна цар даь къамаьл да из. Ӏамал иманах я, еррига Ӏамал йитачул тӀехьагӀа иман дилла вац. Акхар йоах, ераш ба ахӀлу сунна, цу хӀамангахь гӀалат баьнна ба ераш. Акхар йоах, вӀалла цо Ӏамал ца йой, иман основа йолаш я цунах. ТӀаккха малагӀа вар ва тахан иман легӀлуш дац, е иман лохлуш дац? Ӏамал имана юкъе чуйоагӀаш яц. Цхьаккха Ӏамал ца еш Ӏийна волаш вола саг из иман дилла ва, цун иман долаш да, Ӏамал эшаш яц яхар малагӀа вар ва? Цхьа саг вац. ТӀаккха из цхьаккха из ца яххашехь сага тӀаехкаш йола цӀераш, цул бӀехагӀа цӀи хургья сагах, цул кхы могӀа цӀи мишта йоаккхаргья. Цудухьа из да из. Эхь доацаш вола саг, цхьаккха ший гӀулакх доаца хӀама, ший знани йоацаш дола хӀама саг наха уж цӀераш йоахаш, цу мо йоккхий темашкахь юкъе ухаш, из къамаьлаш деш саг лелар, тоже из саг ший, хӀанз укх хьадисагахь Элчано вувцаш вола, ший гӀулакх доацаш вола, ший аргӀа йоацаш, ший отношени йоацаш хӀама юкъе ухаш бола нах бий, уж ба. Цхьан дийнахьа пайхамара асхьабаша цхьа саг леча лазара волча хана нах дӀачубаьлар из волча. ТӀаккха юхь йийллина вар из, йоах, юхь сийрдаьнна, гӀадваха, бокъонца леш латта саг ва ер. ГӀадваха хулий? ТӀаккха акхар аьлар цунга, йоах, сенна гӀадваха хьо, хӀана аьлча валара тӀехьа ма вий хьо, валара, то есть Далла духьал водаш саг ма вий, цхьа хӀама дагадеха гӀадваха волга ха ма хой царна из. Цо аьлар, йоах, فقال, цо аьлар, йоах, цу пайхамара асхьабех саг ва ер: ما من عمل أوثق عندي من خصلتين. Ши хӀама да сох Даьла, цул чӀоагӀа сона тешаме хеташ хӀама дац. Со раьза волаш, цу шин балхаца Далла духьал водаш ва со, йоах цо. Цул тешамах сона хеташ са дегӀа доаллаш хӀама дац. كنت لا أتكلم فيما لا يعنيني. Сай гӀулакх доацача хӀамах цӀаккха къамаьл даь вац со. Сай отношени йоаца хӀама, сайна ца хов хӀама дийца вац со. ЦӀаккха сай гӀулакх доацача юкъе иха вац со. Не совать нос не в свои дела, оалий. وكان قلبي سليبا للمسلمين. Са дог бусалба нахаца маьрша хиннад. Бусалба саг мишта хила веза хой хьона? Бусалба саг хила веза, ший бусалба воша, пайхамара фу йоах? Цунгара цхьа хӀама даьнначул тӀехьагӀа 70 бехказло лах цунна, йоах. Хьайна кора ца йоагӀе, цхьа бехказло хургья-кх цунна, ала, йоах. Из фу яхар, цо фуннагӀа во хӀама дай, бӀаргаш дӀакъовлале маӀан дац цун. Но хатта деза цунга, из хӀама мишта даьд цо, цо ховш даьд Ӏа из. Объяснени фу я хьа цун, цхьанне аьннад хьога, цхьанне могадаьд хьона, цхьанне мнени я из. Из мнени яле, чӀоагӀа мнени я из, дукха хӀама дий. А цхьабола нах мишта ба? ХӀанз вай бувцаш бола нах бий? Е шоай гӀулакх доацаш юкъе лелхараш. 70 бехказло, наоборот, 70 бахьан доаладергда цар саг цхьа бӀехве. Шоашта из бахьан кора ца доагӀе, хӀаьта вет цхьа бахьан доацаш вац из, аргда цар. ХӀана аьлча хоза хет царна, наха во дар оалаш хоза хет, саг бӀехвеш хоза хет царна. ХӀана аьлча эхь доацаш нах ба уж. Иман легӀа долаш бола нах ба уж. Имам Муслима дийцад Абу ХӀурайратах. Цо йоах: إذا أحسن أحدكم إسلامه. Шох саго, шох сага ислам хоза хуле, саго ший дин тоадой. Ер хьадис Ибн Раджаба сенна доаладу аьлча, саг ший гӀулакх доацача метте юкъе ца ахар. Сага ислам дика хиларах да йоах цо, Элчано йоах. ТӀаккха сага ислам дика хилча, сага дин лакха хилча, дин тоаденна хилча, малагӀа результат да, малагӀа пайда ба саго цох эцар, хьал укх хьадисо хьайоах. إذا أحسن أحدكم إسلامه, шох саго ший ислам тоадича, فكل حسنة يعملها تكتب بعشر أمثالها. Цо хьа мел деш дола хӀама Дала 10 дукхагӀа яздергда цунна. Цхьа дика дий, 10 дика яздергда цунна, цхьа дика цо хьадой. إلى 700 ضعف, 700-га кхаччалца. 700 раз. От 10 до 700 раз. وكل سيئة, хӀара цу саго хьадеш дола во хӀама, хьадис да ер, е вай дешаш латт. تكتب بمثلها, цхьа во хӀама яздергда цунна ше хьадаьр массал. حتى يلقى الله عز وجل, лакха волча Далла духьал кхетталца. Укх дунен чура араваллалца иштта хӀама дӀагӀоргда цунна гӀулакх. Ибн Раджаба йоах, ер фу яхар да аьлча, саг бусалба хилча, даже цун иман, ислам сов лакха деце, иман чӀоагӀа деце, цхьа дика хӀама АллахӀа 10 дика яздеш да. Из хаьдда да. Из Къуръан чу аяташ да, цу тайпара аят да, дукха хьадисаш да, пайхамар сигала ваьккхача хана Дала Элчанна баьккха кхаъ а ба, вай уммата баьккха кхаъ а ба. Но сага ислам нагахь санна лакха хуле, тоаденна хуле, цу 10 совдаьккха ца Ӏеш, 700-га кхаччалца совдоаккхаргда из. 700 раз. Цул дукхагӀа, والله يضاعف لمن يشاء, йоах Дала Къуръан аятагахь. Шийна ловчоа АллахӀ кхы а дукха совдоаккхаш ва. То есть, из совдоаккх вай иманага хьежжа, вай дин лакха хиларга, чӀоагӀа хиларга хьежжа, вай ислама дарж дий, цунга хьежжа. ТӀаккха пайхамара ма йоахий, хьай гӀулакх доацача хӀамах хьо юкъе ца ухаш хилча, хьа ислам тоаденна хилар да. ТӀаккха вай ислам тоаденна хуле, е пайда ба вай цох эцаргбар, е дика да Дала вайна цох дергдар. ТӀаккха боккха, доккха дика ма дий из, боккха пайда ба из. 700 цхьа дика хьадаьчул тӀехьагӀа, 700 и более раз Дала совдаккхар. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза йоах: من عد كلامه من عمله قل كلامه فيما لا ينفعه. Саго ше деш дола къамаьл ший Ӏамалах лоархӀаш вола саг. Цхьавола саг мишта хул хой, ше хьадеш дола, ше дувцаш дола хӀама цхьаккха отчёт йоацаш дий, шийна дагадехар дувцаш хул. То есть ше дӀаоалаш дола хӀама, хьадеш дола хӀама Ӏамалах лоархӀац цо из. Из къамаьл, хӀана аьлча, из ца лоархӀар белгало я, цхьа Ӏамала, цхьа отчёт ма йой саго, ер дергда аз, ер дутаргда аз, цхьа план ма оттайой. А къамаьл иштта атта ма дий из дӀаде. ТӀаккха фуннагӀа шийна бат бихьа деннар дагадехар саго дӀадувцаш хилча, цу Ӏамала нийсса из къамаьл дӀаоттаде, цу Ӏамала санна отчёт лоаттадаьд саго яха маӀан да цун. Но Ӏамала моргге цо отчёт лоаттайой, ше деш дола къамаьл Ӏамалах цо лоархӀе, Ӏамал яха фу яхар да, саго хьадеш дола хӀама. قل كلامه فيما لا ينفعه, шийна пайда боацаш долча хӀамангахь саго деш дола къамаьл кӀезига хургда йоах. Хьасанул Басрис йоах, табиӀинех саг ва ер, дикагӀа бола, безагӀа бола табиӀинех хинна саг ва. علامة إعراض الله عن العبد. ЛаьгӀа АллахӀ дӀавийрза хилара белгало я, Даьла лаьгӀа дӀавийрза хилара белгало я, أن يجعل شغله فيما لا يعنيه. Ший бала боацаш долча хӀамангахь саг цу юкъе дакъа лацар дий, ший гӀулакх доаца хӀама, шийна ца ховш дола хӀама, шийга хоаттаргдоаца хӀама, ший отношени йоацаш дола хӀама юкъе саг вахар, АллахӀ цу сага дӀавийрза хилара белгало я хьона из. Имам ШафиӀийс йоах: ثلاثة تزيد في العقل. Кхо хӀама да сага хьаькъал совдоаккхаргдолаш. مجالسة العلماء, Ӏаламнахаца вагӀар да. Ӏаламнаха ха яккхар да. Дика Ӏаламнах. العلماء الربانيون. Даьлаца хоттабенна бола Ӏаламнах. Царца вахар. Царгара дукха хьаэца пайда ба хьона. ومجالسة الصالحين. Дика нахаца, Даьлах кхераш бола нахаца, салихь нахаца вахар да. وترك ما لا يعني. وترك الكلام فيما لا يعني. Шийна гӀулакх доацаш дола хӀама къамаьл ца дар да. Цу кхаь хӀамо сага хьаькъал совдоаккхаргда, йоах имам ШафиӀийс. ХӀана аьлча, ер дегӀ мишта да аьлча, йоах Ӏаламнаха, Ӏа ер нагахьа санна хьайна пайдане долча хӀаманца Ӏа ер занять ца дой, хьона пайдане доацаш дола хӀама дӀатӀадода ер, хӀана цхьа хӀама де дог доах сага. Цудухьа саго массахана ший дегӀ машгӀул оал Ӏарбаша, занятый де деза, занять ца де деза хьайна дунен, къематден. Хьайна пайда хьабахьаргбола хӀама леладе. Ӏомаде, Ӏохайна Къуръан аят Ӏомаде. Из къамаьл деш бола нах Къуръан кӀезига хов шоана царна. Хьадисаш ховргдац шоана, Къуръан ховргдац шоана. Элементарный, да, фикъхӀа вопросаш, ламаз цхьацца дохар, карадалар, кхыдар, уж вопросаш ховргдац шоана. Но из доккхий хӀамаш дий, боккхий Ӏаламнаха мара дувца хьакъ доацаш дола къамаьл. Из-м дувцаргда. Харцахьа багӀа наха цӀераш йоахаргья, наха керастал тӀадехкаргда. Дукха дий хьона наьха цӀи бӀехъергья, хӀана иштта ба уж. Ший гӀулакх доацар саг леладе дӀатӀавоале, е ший де дезар дий, юкъахьа дус цун. Из яхар да. Саго ха йий ха хьалъеза еза дикача хӀаманца, шийна пайдане йолча хӀаманца. Ӏа из пайдане йолча хӀаманца хьал ца юзе, хьона хьа дегӀ ше дӀадода хьона, ше дӀатовш хьона, хьона зе долаш дола хӀаманга дӀатовш хьона хьа дегӀ. ТӀаккха Элчано фу йоах? احرص على ما ينفعك. Хьал чӀоагӀа хьехам ба ер хьадис. Хьадиса юкъера цхьа предложени я ер. احرص على ما ينفعك. Хьайна пайдане долча хӀамах сутара хилалахь. Хьона пайда бергбола хӀама дий, е дунен чухь, е къаьстта къематдийнахь. Сутара хилалахь, чӀоагӀа настырный хилалахь цу хӀамах, настойчивый хилалахь. واستعن بالله, АллахӀаца гӀо лаха, ولا تعجز, кӀал ма висса. Хьал кхо услови. Саго шийна пайда бола хӀама из леладе аьнна сутара хилари, вай Ӏохайша дагӀаш ший-ший хӀама хьаоттаргдац, хӀама хьахургдац. Иман лакхлу, Ӏамало лакхду иман. Е Ӏамал ца еш, е Даьла ца хьоахавеш, е Къуръан ца дешаш, е дика Ӏамал ца еш, е наха ца воацаш, е бусалба наха ца воацаш, саг вижа уллаш, ший-ший иман тоалургда аьлча, ший-ший дий хьона, из цу сага дарж АллахӀа гарга айлургда аьлча, Дала къематдийнахь цунна йоккха моттиг лургья аьлча, ай, мичара бакъ дац из. Цудухьа احرص, йоах Элчано, сутара хила. ЦаӀ из я. Цхьаькха шоллагӀдар, вай хьалха хьоадаьдар. ШоллагӀдар саг фу ду? ХӀама дӀадоладу, кӀордаде дут. КӀедвале, Ӏе. Да цул хьалха ер шоллагӀа услови ювцаргья вай. واستعن بالله, АллахӀаца гӀо лахалахь. То есть хьай хьинарах тийша ма Ӏелахь. ХӀана сага фу хет, ше цхьа дуккха дика Ӏамал еш хилча, о, со чӀоагӀа ва аьнна, никогда Ӏехавала мегаргвац саг. ХӀана аьлча المنة, дика, Дала из хьона хӀама хьаде товфикъ далар, хьона дика даьр АллахӀ ва. المنة لله, дика АллахӀа да. Хам АллахӀа бе беза. ГӀо АллахӀагара деха деза, хӀанз хьо де воаллаш дола дика хӀаман тӀехьа, Везан Даьла, укх хӀаман тӀехьа лоаттавелахь со, укханах дог ма эккхийталахь, укх хӀаман тӀехьа чӀоагӀа вола товфикъ далахь сона, аьнна, АллахӀагара гӀо деха деза. Шиъ из дий, кхоалагӀдар: ولا تعجز, кӀал ма висалахь, кӀорда ма делахь, йоах Элчано. Дала йоах: ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна Ӏилма доацаш дола хӀама тӀехьа ма вала. Хьайна ца ховш дола хӀама тӀехьа ма вала, йоах Дала. Аят да ер, Къуръан, АллахӀа къамаьл да ер. ХӀана аьлча: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ХӀана аьлча хьа сага хазари, сага слухи, сага бӀарг сайи, сага доги. كل أولئك كان عنه مسؤولا. Уж кхоккхе Дала хоаттаргдолаш да хьона, йоах шайха. Цар фу даьд? Сенга ладийгӀад, мичахьа дӀалийкъад уж бӀаргаш? Цу дег чухь дий хьона цо фу уйла ший дег чухь лоаттаяьй, фу Ӏакъидат ший дег чухь лоаттаяьй. Из кхоккхе, доги, лерги, бӀарги Дала хоаттаргба хьона, йоах, хьайна ца ховча хӀама тӀехьа ма валахь. Элчано йоах: إياكم والظن, моттарах лоралелаш. Моттарах хетарах дац шоана. Дунен хӀамангахь дац кхыметтел моттар. ТӀаккха дина хӀамангахь хӀаьта а мичад. فإن الظن أكذب الحديث. ХӀана аьлча моттар эггара харцахьа долаш дола къамаьл моттар да шоана. Ал-Мулла Ӏали ал-Къари яхаш тхьовра боккхагӀа бола дийшача наха хинна саг ва, цо йоах: إياكم والظن, моттарах лоралелаш яха ер Элчан хьадис, ай, йоах цо, احذروا اتباع الظن في أمر الدين. Цу дина балхагахьа шоай моттара тӀехьадазарах лоралелаш. Дина болх бий, метта-метта хетарагӀи моттарагӀи дина хӀама ма леладелаш, йоах. الذي مبناه على اليقين. Из ди мишта да аьлча, йоах цо, тешаме хьона ховш дола хӀама дий, из основа йолаш да из. То есть, хӀана аьлча бусалба дин хьона хетаре, моттаре, хьона ца ховш чуена йолаш йола или хьа мнение, хьа личный, из дац, йоах цо. Бусалба дин да якъин, тешаме дола, Даьлагара, Элчангара, صلى الله عليه وسلم, тешаме болаш бола Ӏаламнахагара хьадена долаш дола хӀама, из да дин. Дала йоах, тӀаккха йоах цо, хьал ший ма аьннагахь Мулла Ӏали аль-Къарис йоах, цу хьадиса шархь деш: وما يتبع أكثرهم إلا ظنا. Дукха болаш дола адам шоашта хетара тӀехьадажа мара ма дац, йоах Дала. إن الظن لا يغني من الحق شيئا. А хетаре, моттаре бакъча хӀамах мискъал зарратал кхоачам бергбац. Бакъ хӀамах хьона моттаро, хетаро кхоачам бергбац, хьона бакъдар тешаме хила деза, хьона хетаре моттар из дац бакъдар. Элчано йоах: سيأتي على الناس سنوات خداعات. Наха нах Ӏехабе шераш доагӀаргда. Цхьа ха йоагӀаргья нах Ӏехабенна чӀоагӀа. Из ха мишта хургья аьлча, тахан е ха я ер, тӀехьа тӀайоагӀаргья ер, может, кхы а мугӀа хила тарлу, но тахан долаш да-кх ер. يصدق فيها الكاذب. Цу шерашкахьа бакълувш вола саг вий, харцлувш вола саг вий, бакъвергва. Харцлувш сага нах тешаргба. ويكذب فيها الصادق, бакълувш вола саг харцвергва. ويؤتمن فيها الخائن, цу шерашкахьа тешаме волаш вола саг, тешаме воацаш вола саг, тийшаболх беш вола саг тешаме вергва. Цхьаккха тешам боаца саг, аманат дӀа а денна, из тешаме ваь, наха хьалхаваьккха дӀагӀоргва из. Тахан вай бӀаргагуш деций из? ويخون فيها الأمين. А тешаме волаш, хӀама лорадергдолаш вола саг, из саго тешам вергвац. Иштта хувцалургья. Стандарташ кӀалтӀаергья. وينطق فيها الرويبضة. Рувайбида йистхургва. Цу шераш даьхкача, йоах Элчано, Рувайбида вий, цо къамаьл дергда. قيل وما الرويبضة يا رسول الله؟ Рувайбида фуй, Рувайбида малув аьлча, الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. Общий наха касаться дола хӀамагахьа къамаьл деш вола, ийша, мах боаца, ничтожный къонах ва, йоах Элчано. Цхьаккха мах боаца, чикибиг мах боацаш вола саг, дукха общий наха доагӀаш къамаьл деш, наха хьалхаваьнна, Ӏохувшаш, хӀанз тахан дар да-кх из, хийла саг, ши кепиг мах боаца саг Ӏохайна, телефонаш хьалхашка Ӏоувтташ, наха харц, наха йоацаш йола цӀераш тӀа а ехкаш, къамаьл деш вах, доккхий Ӏакъидат вопросаш дувцаш, ховш хӀама дац Дала хьакхалла, даже ший личный хӀамангахьа саг ва ала йиш йолаш саг вац. Элчано йоах: إن الله لا ينزع العلم من الناس بعد إذ أعطاهموه انتزاعا. АллахӀа Ӏилма адамашта юкъера, Ӏилма дӀадоаккхаргдола ха я, Ӏилма хьаэцаргдола ха я. Цхьа иштта катеха хьадоаккхаргдац, хӀана тахан нах дийша хӀама, Ӏилма да наха юкъе. ТӀаккха раз аьнна кхоана, масала, вай хьалгӀайттача доацаш да из. Иштта катеха из Ӏилма дӀадоаккхаргдац, Ӏилма иштта эцаргдац Дала из дӀаэцача хана, йоах Элчано. ولكن ينتزعه منهم بقبض العلماء. Ӏилма мишта дӀаэцаргда аьлча, Ӏаламнаха юкъера дӀаэцарца эцаргда. Ӏаламнах потихоньку укх дунен тӀара дӀабоал, царна когаметта хьаоттабац. Иштта дӀадоаргда укх дунен тӀара Ӏилма. حتى إذا لم يبق عالما. Кхы дийша саг Дала укх лаьтта ца витача, общий лаьтта дале или моллагӀа цхьа нах бахача метте дале, اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Наха жахӀил болаш, невеждаш болаш, Ӏилма доацаш бола нах лоац шоашта. Уж хьалха баьхе, царга хаттар тӀа а кхухьаш, цар денна жоп, цар денна фатваца Ӏамал хьаеш, ираз довргда-кх из тахан. Иштта жахӀил болаш бола хьалхабаьнна нах лоац наха шоашта. فسألوا, тӀаккха наха акхарга, цу нахага дӀахеттаргда, цу невеждашка дӀахеттаргда, فأفتوا, вокхар, بغير علم, ховш хӀама доацаш жоп хьатергда. ХӀана, жоп ма телий, эггара чӀоагӀа жоп дала майра вар, эггара воккха жахӀил ва, йоах. فضلوا, шоаш тувлабенна ба уж, йоах, шоаш тувлабенна хургба уж, йоах. وأضلوا, нах тувлабергба цар, йоах, шоаш тувлабенна хиларга хьежжа. Иштта дӀадоаргда шоана укх лаьттара Ӏилма дӀадоалача хана, йоах Элчано. Имам Малика йоах, диъ мазхӀабах цхьан мазхӀаба да ва-кх из, имам ШафиӀий чу хьийха саг ва, боккхий болча Ӏаламнахах саг ва, лоам ба из, Ӏилман лоам. أخبرني رجل, цхьан саго аьлар шийга, йоах, أنه دخل على ربيعة ابن عبد الرحمن. Имам Малика шайх ва из, Малика ученик ва из РабиӀа. Из РабиӀа волча дӀачуваьлар, йоах, цхьа саг, из волча хана цхьан саго дийцад из Маликага. فوجده يبكي, велхаш вагӀаш коравир цунна из, йоах. وارتاع لبكائه, из велхарах цхьа кхеравелар из, йоах. Фу даьд, фу хиннад хьо, саг туйнай хьо, бала бийнаб хьо. فقال له, аьлар цо цунга, йоах: أمصيبة دخلت عليك؟ Цхьа сагото йийнай хьога, ва РабиӀа? فقال, аьлар цо, йоах, لا, сагото-м енай яц цо. Лично сай сагото енай яц са цӀагӀа. ولكن استفتي من لا علم له. Бакъда хиннар фуд, Ӏилма доацаш бола нахага хӀамаш хетта нах болабеннаб. Фу ха я ер хинна? РабиӀа хинна ха-м из-м дукха, дий хьона, е лаьтта, укх бусалба наьха лаьтта, Ӏаламнаха хьалдиза хинна ха ма йий. Но хӀаьта уж нах мишта хиннаб? Уже дукха джахӀилаш арабаьнна хиннаб, цхьацца муӀтазилиташ, хаварижаш, цхьацца тоабаш араяьнна хиннай, царга хӀамаш хетта болабеннаб, тӀаккха нах, дий хьона, дукха нах уйла еш бац, шоаш дикагӀдар лохаш бац, моллагӀчоа хӀама дӀатӀакхухь, хаттар дӀалу, цар хьаденна долаш дола жоп хьаийца дӀаболх. Цар иштта тувлабу тӀаккха. Цудухьа йоах цо. Аьлар цо, йоах: استفتي من لا علم له, Ӏилма доацача нахага хӀамаш хетта болабеннаб. وظهر في الإسلام أمر عظيم. Бусалба дингахь доккха хӀама да гучадаьннар. Боккха, дий хьона, ирча хӀама да тахан, унзара хӀама да бусалба наха юкъе гучадаьннар, аьлар цо, йоах. قال ربيعة, тӀаккха цу РабиӀата ше аьлар, йоах: ولبعض من يفتي هاهنا أحق بالسجن من السراق. ХӀанз укх метташка, хӀанз вай мехка, аьлар цо, йоах, цхьацца болаш бола фатва, жоп телаш бола нах бий, къуй бий, къуй, къуй фу ду, цу сага фу ду, къуна фу ду, хьалаьце набахта чу а веле, тӀаккха цунцара хоттам, хӀама чакхбаьнначул тӀехьагӀа кулг доаккх цун. Къуй бий, аьлар цо, йоах, царел чӀоагӀа набахта бахка безаш нах ба хийла тахан вайна юкъе, вай мехка жоп телаш латташ, аьлар цо, йоах. Тахан укх заман чухь хилча, фу хургдар хьогӀ царех? ТӀаккха Сухьнун ибн СаӀид яхаш, дӀа имам Малика мазхӀабах боккхагӀа бола дийшача наха хинна саг ва. Цо йоах: أجرأ الناس على الفتيا أقلهم علما. Эггара майрагӀа жоп дала наха юкъе майрагӀа вар эггара кӀезигагӀа Ӏилма долаш ва шоана. يكون عند الرجل الباب الواحد يظن أن الحق كله فيه. Цхьан сагага, йоах, хийла, то есть кӀеззига цхьа хӀама Ӏомадаьд цо, тӀаккха цхьа ниӀ, Ӏилман моллагӀа цхьа ниӀ шийга ма кхаьччингехьа, деррига бакъдар цу чу да аьнна мотт цунна, йоах. Всё, цхьа хӀама Ӏомадаьд, тӀаккха вӀалла дийша боацаш, цхьаннега дӀахаьтта или цхьаннахьа вычитать даь из, доккхий хӀамашкахьа, саг дина чура аравоаккхаш дола хӀамашкахьа, всё, ер мара укх дина тӀа кхы хӀама дац аьнна, наха уж цӀераш тӀаехкаш, сиха а луш, ца ховр дувцаш, дийшача наха цӀераш бӀехъеш лелаш вола саг, тӀаккха из деций хӀанз укхо яхар? Цудухьа йоах цо, эггара майрагӀа фатва луш вола саг, эггара воккхагӀа джахӀил из ва, йоах цо, эггара кӀезигагӀа Ӏилма дар из ва, йоах цо, хӀана аьлча цхьа хӀама Ӏомадаь, бакъдар деррига, дий хьона, цу чу мара из бакъдар дац аьнна мотт цунна. Кхы дунен тӀа хӀанз ше Ӏомадаьр мара кхы хӀама дац аьнна мотт цунна. ХӀана аьлча хьаькъал ца хилар да из, хьаькъал кӀезига хилар да из, Ӏилма ца хилар да из. Юххера Элчано йоах, хьал цу хьадис, е цу хьадис вайна массахана дагадохий, вай баге дикагӀа доал де вӀаштӀехьдаргда вай. إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. Саго хийла цхьа Даьла раьза волаш дола хӀамах цхьа дош аргда цо, йоах, لا يلقي لها بالا, цхьа йоккха значени придавать ца деш. Ну, дикадар хов цунна из, но сов из дика дийший аьнна хӀама хац цунна. Дала из дош бахьанца лакха даржашка, лакха степенашка цунна ялсмале айъяргйолаш из дош бахьанца. ХӀана? Сов дика из дош хинна, сов беркате из дош хинна, сов цу дешах пайда баьнна наха. Цхьа дош, цудухьа дика хӀама хьадаргехьа, Даьллахь, ер мара дацар ер аьнна, кӀезига хийта ма Ӏе. Во хӀама хьадаргехьа, во дош аларгехьа, Даьллахь, ер мара дий ер аьнна, кӀезига хийта ма Ӏе. ХӀана аьлча тӀаккха йоах шоана Элчано: وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله. Лаьво Даьла раьза воацаш долча хӀамах хийла дош аргда-м, لا يلقي لها بالا, цхьа значени йоккха придавать ца деш, цхьа цунах, дий хьона, цхьа йоккха уйла ца еш цунах, Даьллахь, ер мара дий ер аьнна. Во долга хов цунна, но цхьа хӀулкх цхьавола саг, хулий цхьа чӀоагӀа Ӏодала хӀама оал-кх саго. Хьо унзара воалаш, хийла хьа дегӀ тохалуш, а цунна цхьа дош хетац из. Цудухьа хийла цхьа доккха хӀама ца хеташ, саго во хӀама аргда-м, йоах, Даьла раьза воацача хӀамах. يهوي بها في جهنم. Из цхьа дош бахьанца кӀоарга, يهوي оал дӀа лоам тӀара чу воде, кӀоарга чу воде, цох оал يهوي. يهوي بها في جهنم. Из дош бахьанца цу жожагӀате кӀоарга из саг ӀочугӀоргволаш, хийла цхьа дош аргда шоана. Лакха волча АллахӀа тавфикъ лолда. Лакха волча Дала вайна пайда беш дола хӀама хьаде а, вайна пайда беш дола хӀама дувца а, Ӏомаде а АллахӀа тавфикъ лолда вайна. Вайна пайда боацаш долча хӀамах гаьна довла АллахӀа иман, сабар, кхетам лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.